gulu loyenera kuti timuthandize moyeneranso. Ndi chifukwa chake anthu tawayika m'magulu osiyanasiyana amene ali ndi chidwi kuti afuna apange ulimi. Gulu loyamba ndi limene lili ndi anthu okalamba oti alibe mphamvu kuti akalime kumunda kapena olumala amene kulumala kwawoko kungapangitse kuti alephere kulima. Anthu amenewa tili ndi mu kategori yoyamba ndipo akhala pa social cash transfer program imene anthu pafupifupi 305,000 alandire chithandizo kuchokera ku unduna woona kuti palibe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, Ministry of Gender. Gulu lachiwiri ndi limene ali ndi mphamvu koma alibe malo. Nthawi zambiri anthu amenewa ndi amene amati akatenga feteleza amakamugulitsa chifukwa kuti alibe malo oti alime. Ndiye pofuna kuti tisangowataya pamtetete, achakwera awayika anthu ngati amenewa mu program imene timayitcha kuti Public Works Program, Climate Smart Public Works Program. Chifukwa chimene akufuna kwambiri iwowa ndi ndalama kuti akagule chakudya kuti athandizike. Pa chifukwa chimenechi tawapatsa mpata kuti akhoza kugwira ntchito ndipo ntchito imeneyi akalandira ndalama akagule chakudya cha tsiku ndi tsiku. Koma tikuzindikira kuti pali magulu ena amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kulima. Kumeneku ndi kumene tsopano achakwera akuyikapo maganizo awo kwambiri, chidwi chawo kwambiri, komanso ndalama zambiri zikupita kumeneko. Gulu loyamba ndi limene tikukamba tsiku la lero, amene akuyenera kulandira feteleza otsika mtengo wa AIP. Chaka chino ku Parliament tinadutsitsa ndalama pafupifupi 161 billion kwacha yoti ithandize Malawi kupeza feteleza, mbewu komanso mbuzi. Anthu amenewa tifotokoza kuti akhoza kulandira zithandizo chimenechi motani. Koma tikuzindikira kuti gulu limeneli amene alandire AIP ndi oti ali ndi malo ocheperako koma akhoza kulima chakudya chokwanira. Ndiye pali gulu lina limene pawokha amanena kuti ineyo ndikudzitama kwambiri kuti ndikhoza kulima mmene ndingafunire. Ndi chifukwa chake a president akhazikitsa ndondomeko zina kuti athandize anthu amenewa. Cholinga akhale ndi feteleza mmene akufunira komanso alime mmene akufunira. Asapanikizike kungolandira matumba awiri okha a feteleza. Anthu amenewa ali magulu ngati awa. Gulu loyamba kapena gawo loyamba ndi amene akupita ku NIF, kumene tsopano kuti ngongole imene munthu akhoza kupita kukatenga ndalama kuti akapange ulimi, kukatenga feteleza ndi kugula mbewu moyerekeza munda umene ali nawo. Ndipo a president atiwuzanso kuti pali ngongole zimenezi zina mwa izo munthu sufunika chikole. Ndiye pamene anthu akufuna kuti athetse njala komanso apange business ya ulimi, pali mpata woti mukhoza kukatenga ngongole ku NIF zoti mukhoza kupanga ulimi mmene mungafunire ndi cholinga chakuti njala ithe komanso mukhale ndi ndalama zokwanira. Ndiye anzathu aku Ministry of Finance kuli farm input loan kumene mukhoza kukatenga ndalama kuti muthandizike pa nkhani ya ulimi. Pali gulu lina limene afuna kuti achoke kupanga ulimi okha ayambenso kupanga value addition. Ndi chifukwa chake panakali panopa a president akwanitsa kupeza ndalama zoposa 500 billion kwacha. Izizi ndi times 4 ndalama zimene zikupita ku AIP, times 4 kuti mukhoza kukatenga ndalama kupanga ulimi, kugula matrakta, kumanga ma warehouse komanso value addition, cholinga tikhale ndi chakudya chokwanira komanso ndalama zizipezeka m'makomo mwathu komanso m'dziko lino. Gulu la number 4 limeneli tikugwira ntchito ndi bungwe la AGRA kudzera ku National Youth Council of Malawi. Program imene kuti 60 billion kwa program imene kuti 60 billion kwacha ndipo ithandiza achinyamata, azimayi komanso olumala okwana 251,500 kuti akhoza kukapeza ndalama
kupanga ulimi kapena kupanga business ya ulimi. Koma a president sanasire pompo, kudzeraso ku bungwe la IFAD mu program imene kutchedwa kuti Sustainable Agriculture Production Program SAP, imene ili phase number 2, kumene konso kuti 93 billion kwacha yakuti alimi akhoza kupita kukapeza ndalama zimene ziwathandize kuti ulimi wawo upite mtsogolo. Muchizungu timati kuchoka ku subsistence farming kupita ku commercial farming. Cholinga tikhale ndi chakudya chokwanira komanso ndalama zokwanira. Koma president sanasiye pompo, palinso maprogramu ena ngati farms komanso trade. Kati ku trade imene ili ku nduna wa local government maboma ang'onoang'ono kuti ndalama pafupifupi 58 billion kwacha yoti iperekedwe kwa alimi kuti akhoza kupanga ulimi wawo moyenera. Tikaphatikiza maprogramu amene ndafotokozawa, sindinaphatikize maprogramu ena amene sindinafotokoze panakali panopa, chiwerengero chimene chithandizike chaka chino chokha chikukwana 2,454,748. 2,454,748 amene athandizidwe ndi maprogramu amene ndatchulawa. Koma izi sizikuphatikiza maprogramu ena amene abwereso posachedwapa, komanso sizikuphatikizanso anthu ena amene athandizike ndi chakudya kudzera mu bungwe la Dodma. Ndiye chaka chino pamene tikukhazikitsa programu ya AIP, tinakonzanso ndondomeko kuti tikonze zinthu zimene zimavuta mbuyomo kuti tikamapita mtsogolo tiyende bwino. Ndi chifukwa chake ku nduna wa zaulimi tinakhazikitsa programu kapena ndondomeko yakuti itithandize kuti tisankhe alimi enieni kuti akhoza kulima moyenera. Ndi chifukwa chake kudzera mu ndalama zochokera ku World Bank mogwirizana ndi anzathu aku Luwana ndi project yawo ya CAD, tapanga develop system imene kutcha kuti National Agriculture Management Information System NAMIS, imene yayenda dziko lonse la Malawi kupanga kalembera wa aliyense amene akudzitcha kuti ndi mulimi. Ndipo program imeneyi talembera anthu mabanja oposa 4 million, pafupifupi 4 million, ndipo talemba kuti ndi wamuna kapena wamkazi, ali ndi zaka zingati, ali ndi chilema kapena ayi, nanga nyumbayo ndi yakulu bwanji, malo amene amalima ndi akulu bwanji, ndipo mbewu zimene amalima ndi zilizo. Cholinga tikufuna kuti mulimi aliyense timudziwe m'Malawi muno. Tikamudziwa timuthandize apite pa programu yoyenerera. Palibe chifukwa chakuti mulimi wamkulu alandire matumba awiri afereleza pamene ali ndi kuthekera kokatenga matumba 100 kapena 200 kuti apange ulimi okhazikika kudzera ku NIF, Agricom, Megafarm komanso maprogramu enawa. Ndipo NAMIS imeneyi yatithandiza kuti tisankhe alimi amene akhale pa programu ya AIP, ndipo chaka chino anthu amene asankhidwe kapena asankhidwa akhala ndi mahekta pakati pa 0.4 mpaka na 2.5 hectares kuti alandire feteleza otsika mtengo wa AIP. Ndipo NAMIS imeneyi ikhale kugwiritsidwa ntchito panopa mpaka na kutsogolo kuti alimi athu apindule mokwanira. Titamaliza kwa ndula meneyu komanso poona ndalama zimene zinapangidwa approve ku parliament mu mwezi wa March chaka chino, alimi 1,054,945 ndi amene alandire chithandizo kapena zipangizo zotsika mtengo mu programu ya AIP chaka chino. Palimi amenewa 1,048,445 alandira feteleza komanso mbewu, pamene alimi 6,500 aboma la Balaka ndi Mwanza ndi amene alandire mbuzi zazikazi kuti awete kuti akhoza kupanga business. Monga takhala tikupangira zaka za mbuyomu, mulimi aliyense amene alandire feteleza ndi mbewu alandira thumba limodzi la urea 50 kg, thumba limodzi la NPK 50 kg, komanso 5 kg ya mbewu. Mbewu zimenezi zikozokhala chimanga chimene kozokhala cha hybrid kapena open pollinated variety kapena mpunga
zikhala kwa iwo kusankha zimene akufuna. Pamene alimi amene alandire ziweto mbuzi alandira mbuzi ziwiri zazikazi. Koma pozindikira kuti mdziko muno tinakumana ndi nyengo zovuta pa nkhani ya mvula. Chaka chapitacho kunali cyclone Freddy, chaka chimene changopitachi kunali ng'amba imene maboma 24 maboma 28 mdziko muno mvula sinagwe bwino kwambiri. Titakambirana ndi a president mwachikondi chawo anafotokoza kuti chaka chino mlimi tisampanikize ndi nkhani yopereka ndalama kuti agule feteleza. Ndi chifukwa chake anatilola kuti mlimi aliyense apitilize kulipira ndalama ngati mene ankalipirira chaka chatha. Kutanthauza kuti thumba limodzi la NPK mlimi azilipirabe 15,000 kwacha. Thumba limodzi la urea mlimi azilipirabe 15,000 kwacha. Ndipo thumba lililonse kapena paketi iliyonse ya 5 kg ya mbewu mlimi boma lizipita 4,300, pamene kotsalako zikatengera mlimiyo kuti afuna mbewu yotani akapanga topapo kuntundako. Ndipo ndimafuna ndikutsimikizireni Amalawi anzanga kuti mdziko muno feteleza alimo wambiri ndipo feteleza nakabwera. Mu programu ya AIP yokha tikufunika 104,845 metric tons imene tamaliza kale kugula feteleza, ndipo pali makampani 19 ambiri mwa iwo ndi Amalawi amene akhale akupereka feteleza ameneyo. Kupatula pamenepo bungwe la Smallholder Revolving Fund nawonso atithandizaso kumbali inayi kuti feteleza aperekedwe. Patakali panopa mu warehouse yathu kuno ku Blantyre komanso ku Mzuzu 39,354 metric tons zilipo kale, changotsala ndi kuti tipitilize kugawa ngati mene tayambira madera ena. Ndipo feteleza wotsalayo akuperekedwa ndi makampani komanso makampani osiyanasiyana amene apatsidwa ma contract atadutsa mu ndondomeko ya National Competitive Bidding cholinga apereke feteleza kwa Malawi yonse. Koma ulimi sikuti timangopanga ulimi wa AIP wokha, dziko lonse timalima, ndipo anthu ambiri amaona ngati kuti feteleza wambiri amapita ku AIP. Si choncho yayi. Dziko la Malawi limafunika feteleza oposa 400,000 metric tons, pamene AIP imafunika ngati chaka chino ndi matani 104,000. Kutanthauza kuti feteleza wa AIP ndi 20% yokha kapena kucheperaso pamenepo pa feteleza yese amene timafuna m'Malawi muno. Kutanthauza kuti 80% wa feteleza amagwiritsidwa ntchito mu chizungu timati commercial farming. Ndiye ndimafuna ndikutsimikizireni kuti panakali pano tili ndi feteleza wambiri, wina ndi amene mukumuonayu, ndipo tipitilizabe kugwira ntchito ndi makampani osiyanasiyana kuti timalizitse kupanga distribute fertilizer ameneyu mofulumira. M'Malawi muno panakali pano kuphatikiza feteleza amene ifeyo tili naye ngati unduna wa zaulimi kudzera ku Smallholder Revolving Fund komanso makampani amene apereke feteleza, pali feteleza okwana 143,448 metric tons, 72,900 metric tons ndi urea, 72,400 tons ndi NPK. Koma feteleza amene akubwera amene ali ku madoko ngati Beira, Nakara komanso Dar es Salaam amene akubwera ku Malawi kunoko ndi 137,470 metric tons, ndipo 54,200 ndi urea, 83,140 ndi NPK. Ndipo panakali panopa paliso sitima zimene zatenga feteleza kubweretsanso kuno ku Malawi, zina
zatsala pang'ono kuti zitsitse ku Nakara, Beira ndi Dar es Salaam. Zina zatsala pang'ono kuti zifike ku madoko amenewa. Zanyamula fertilizer okwana 145,150 metric tons. 70,000 ndi urea ndipo 75,150 metric tons ndi NPK. Anthu ena akhoza kumadandaula kuti kodi ku Malawi kuno tili ndi fertilizer okwanira. Ndikukhulupirira kuti ndikupasani chithunzithunzi kuti pali fertilizer amene alipo okwanira m'Malawi muno, komanso kumadoko kwathu, kumadoko amene akubweretsa fertilizer kwathu kuno, kuphatikizapo amene ali pa nyanja kuti afike kuno ku Malawi. Ndimangofuna kuti ndikupasani chithunzithunzi chimenechi chifukwa pali anthu ambiri amene akumalankhula zosiyanasiyana kuti palibe chimene chachitika, koma ndikukhulupirira kuti zimene ndafotokozazi zakupasani chithunzithunzi kuti zinthu zili mchimake. Chaka chino tikufuna kuti mlimi athandizike kuti agule fertilizer mosavuta. Pachifukwa chimenechi taonetsetsa kuti pali zinthu zingapo zokuti tike mchimake. Koma tisanafike kumeneku ndimangofunanso ndiyankhiretu funso lina limene atolankhani mukhoza kumafunsa. Kuti ndi chifukwa chani mwa pereka ma contract kwa makampani 19 simunakagule ku ma manufacturer chimene takhala tikufuna kwambiri. Ndizoona ife ndi chikhumbokhumbo chathu, koma pali zinthu ziwiri zimene zimatilepheretsa. Choyamba ndi nkhani ya kapezedwe ka ndalama zakunja, chifukwa ma manufacturer condition yawo yoyamba amafuna kuti tilipiriretu in advance. Chachiwiri tilipire mu US dollars. Zinthu ziwiri zimene monga makhala mukudziwa tikumana nazo ngati mavuto amene akupangitsa kuti zina ndi zina zichedwa kuchitika. Ndi chifukwa chake tapitilirabe poona nthawi kuti tipitilire kugula fertilizer kwa anthu amene ali naye kale fertilizer Malawi muno, ndipo anthu amenewa avomera kuti fertilizer ameneyu alipidwa mu Malawi kwacha kusiyana ndi forex. Mtsogolo muno tikhala tikukufotokozeranso za marifomu ena amene tapanga ku nduna wa zaulimi. Posachedwa apa tinadutsitsa ku parliament imene timaitcha kuti Fertilizer Act, imene kuvomereza kagwiritsidwe ntchito ka fertilizer osanasiyana muno Malawi. Ndipo cabinet inavomerezanso kuti tiyambenso kugwiritsa ntchito organic fertilizer ngati fertilizer kuti alimi athu azigwiritsa ntchito mu AIP. Kupatula pamenepo panopa tikutsatira ndondomeko ya 10-year implementation plan imene tikuonetsetsa kuti fertilizer wa amene abwerezeretse chonde mu nthaka yathu agwiritsidwa ntchito, 10-year soil health and fertilizer usage strategy. Pazifukwa zimenezi unduna wa zaulimi ugwira ntchito ndi World Bank kuti anthu 36,000 kuyambira chaka chino pita mtsogolo akhale pa phase kapena trial kuwapatsa fertilizer wa organic kuti nthaka yawo ikhale yabwino, akolole ndalama zambiri. Tikhala ndi mobile market, magalimoto azikatenga pa hub pamenepo nkumayenda m'midzi kufupi ndi kumene anthu alili kuti akhoza kumakagula fertilizer pafupi ndiwo. Cholinga tifuna fertilizer afike kufupi ndi kumene alimi alili. Ndipo mahabu amenewo pakhala ogulitsapo fertilizer. Ndipo habu iliyonse ikhala ndi ogulitsa fertilizer awiri. Mmodzi azikhala pa habupo kuti fertilizer azigulitsa tsiku lililonse. Wachiwiriyo aziyendayenda ndi magalimoto aja umakagulitsa kufupi ndi kumene kuli alimi, mobile market. Ndipo mafoni 600 alipo kale, ndipo ena 642 azifika sabata ino ndi sabata yamawa kuti akhoza kupita ku selling point iliyonse. Anthu ambiri amadandaula chaka chatha kuti network sinali bwino, nditafotokoza kuti inkavuta kwayambirira ngati kwina kuimavuta imakhala muchizungu timati localized problems. Kumeneku takonzako chifukwa tayikaso system ina imene machita access point network
imene ithandize kuti mavuto amenewa achepe kwambiri. Cholinga akhale ndi feteleza moyenera kapenanso mbewu. Ndi aliyense amene national ID yake inasowa, inachoka, ndipo dzina lake lili mu ndandanda mwa anthu amene alandire fetelezayo, musade nkhawa, tengani kapepala kanu mupite mukagule feteleza chaka chino. Tikudziwa kuti mbuyomu panali nkhawa yokhuzana ndi feteleza wachinyengo. Chaka chatha titi zaka ziwiri zapitazi tinagwira ntchito yabwino kwambiri, chifukwa tikangomva kuti pali feteleza osokonekera timathamanga nthawi yomweyo, ndipo mwachisomo cha Mulungu tinapezeka kuti malo ambiri sizinali zoona kuti panali feteleza wachinyengo, chifukwa feteleza aliyense amabwera kaye mu warehouse ngati munomu mukumuonerayo, ndipo timamuona asanapite. Ndiye chaka chino taonjezeranso ndondomeko zoonetsetsa kuti feteleza wafeka asapezeke pansika. Ndi chifukwa chake Malawi Bureau of Standards akhala pansi dziko lonse la Malawi. Department yathu ya research ali kumeneko, Anti-Corruption Bureau, National Intelligence Service, Malawi Police Service, Farmers Union of Malawi, ma program manager komanso ma civil society organization, tonse tagwirizana kuti tiyendere limodzi kuti mulimi chaka chinochi atetezedwe komanso athandizike mokwanira. Taonjezeranso njira ina yoti mulimi athandizike podziwa ngati ali pa ndandanda wa anthu oti akhoza kulandira feteleza, komanso kuti adziwe ngati kuti feteleza watsala kwambiri motani mu system. Ndi chifukwa chake panakali pano ngati muli ndi ma Android phone kapena phone yoti siya Android monso walero, mukhoza kugwiritsa ntchito phone yanu kuti mudziwe ngati muli pa ndandanda kapena ayi. Chongofunika mukatenga phone yanu mupanga dial *4331#, *4331#. Ngakhale pompano mukhoza kuyesera kuti muone chingachitike ndi chani. Mukapanga dial zimenezi *4331#, ikutengerani ku page imene kufunseni mafunso atatu. Choyamba ikulandirani ku AIP, kenako 1 ikufunsani kuti muone ngati mwasankhidwa mu ndondomeko ya AIP. Number 2 kuti mudziwe zipangizo zotsala mu ndondomeko imeneyi ngati munapanga redeem zina. Number 3 kuti muone mbiri yakagulidwe. Cholinga sitifuna kuti munthu azenda mtunda wautali kupita kokagulitsa feteleza kuti akadziwe kuti ali pa ndandanda kapena ayi, koma pa nyumba pamene alilipo mutha kungopanga zimenezo. Ndi mukapanga dial ikutengani ku window imeneyo ikufunsani mafunso atatu, kenako ikufunsani kuti muike national ID yanu. Mukika national ID ikuwuzani, ndipo ikuyankhani munjira ziwiri. Choyamba ikuwuzani kuti pepani dzina lanu mulibe mukaundula wa 2024-2025 AIP zikomo. Ngati dzina lanu lilipo ikuwuzani kuti dzina lanu lapezeka mu ndondomeko ya AIP. Mukatero mukhoza kunyamuka kupita kukagula feteleza wanu. Mtsogolo muno tikhala tikambanso zokhuzana ndi za insurance chifukwa cha vuto la zanyengo. Tikufuna mulimi aliyense ngakhale wa AIP atetezeke kukachitika zinthu zosiyanasiyana zimene zikhoza kuwononga mbewu zawo. Ndi chifukwa chake tikukambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti insurance izipezeka kwa mulimi wina aliyense kuti asaluziretu china chilichonse akapita kumunda. Panakali pano zokonzekera za launch ya AIP zamalizika, ndipo tikangomaliza kukambirana ndi program ya mtsogoleri wa dziko lino isanathenso sabata yomwe inoyi tikudziwitsani malo komanso tsiku kuti tikakumane kumeneko pamene tikapange launch program ya AIP. Koma feteleza wayamba kale kupita kumalo ogulitsira, ndipo sitidikira kuti program imene ipangidwe launch kuti tidzambe kugulitsa feteleza. Panakali panopa feteleza amene madelena amene tayamba kupiritsa monga ngati imene takhala tikupangira mbuyomu tikayamba malo amene alovuta kwambiri. Lero pamene tikukamba pano ndikuti feteleza wapita kale kuneno,
paneno boma kuchifunga kamwamba kapenanso komanso ligowe kumene kundi kuneno boma limodzi limene kuyenda kwake ndikovuta. Tikachoka pamenepa ndiye kuti tikupita ku Chitipa, tikafika ku Rumphi, tikafika ku Ntchisi, komanso tikafika ku Makanjira ndi ku East Bank ku Chikwawa, kuti kumeneko feteleza afikiretu sabata ino ndi sabata lamawa, cholinga alimi alandire feteleza wawo vula isanawononge misewu. Imene ndi commitment imene Dr. Lazarus Chakwera ali nayo kwa Malawi, kuti nkhani ya chakudya ikhale nkhani yoti tikusangalala nayo, poonetsetsa kuti alimi athu akuyikidwa magulu osiyanasiyana, ena akhale ku Agicom, ena apite ku Mega Farm Support Unit, ena apezekenso ku Affordable Input Program, pamene ena ali ku NIF, ena maprogramu amene ndafotokoza aja. Tsogolo la ulimi kuno ku Malawi litengera mmene munthu angafunire kuti athandizidwire. Chifukwa Chakwera akupatsani mpata wokwanira, cholinga afuna muchoke pa ulimi wa matumba awiri okha feteleza mupite ku ulimi woti mukhoza kupeza feteleza ndi mbewu mmene mungafunire, ndi cholinga chakuti njala ithe muno Malawi. Ambuye akudalitseni, Ambuye adalitse a President Dr. Lazarus Chakwera chifukwa cha chikondi chawo, komanso Ambuye adalitse dziko lonse la Malawi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo kwambiri olemekezeka Asam Kawale nduna yoona za malimidwe. Tithokoze kwambiri chifukwa cha statement imene mwayipereka bwino kwambiri. Mongochita mophera mphongo malinga ndi mmene ndimakumverani. Mwafotokozera kuti chaka chatha tinachita bwino mpaka nakupitilira 90%, kusonyeza kuti anthu 9 pa 10 aliwonse analandira zimene akutalandire. Mwafotokozera kuti izo kunali kuchita bwino kwambiri kuposa zaka zimene zapita. Ndiye mwatsimikizira kuti feteleza alipo panopo. Zakhala bwino kwambiri kuti tonse amene tili muno tayenda mchipinda chinocho, tachokeranso panjapo nkuona zimatraki zimene zili panjapo, kutanthauza ndithu kuti tonsefe taona kuti amene ali muno moyo ndi feteleza. Malo muno mukununkha mchipinda muno, si chabe feteleza amanunkha. Kuja tachokera uko konse ndi matumba a feteleza. Matraka ima panjaja ndi matraka a feteleza. Tili mu nyengo ya social media imene imakunda kunena zinthu zabodza, koma kudakhala kusanja matumba a feteleza umangopanga chiphamaso, ndiye kuti ganyu akeyo mwalimba naye mtima kwambiri. Tikupempheni nonse olemba ndi kulutsa nkhani tikamachoka pano tiye ndiwaonetsa Malawi kuwapatsa assurance kuti feteleza mujafotokozera nduna alipo ndipo wina akubwera. Komanso mafotokozera kuti masenta zonse tsopano alipo 597 kwa masenta amenewo akupitilira kuonjezeredwa. Mafotokozeranso kuti kukhala ma mobile centers. Ndiye mwanena kuti network tsopano yakonzedwa. Mutabwera chaka chatha mafunso ali kuti chifukwa chani tikuchedwa, munafotokozera kuti munakumana ndi zovuta zina zimene zinalepheretsa kuti mukwaniritse target imene a president anapereka. Chovuta chachikulu munatchula kuti ndalama zakunja. Lero mwafotokozera kuti ndalama zakunja zijasinkhani chifukwa chakuti amene akupereka fertilizer aja alandira ndalama za Malawi kwacha. Mwafotokozera kuti kuyambira chaka chatha palibe kuonjezera mtengo kuti mulimi aombolere thumba la fertilizer. Ndiye kuti aombola thumba la fertilizer ndi ndalama yomwe ije yokwana 15,000. Mwafotokozera maprogramu angapo, komanso nkunazo kuti onse mukaomba mkota amene athandizidwe ndi mabanja okwana 2,454,748. Ndiye mwanena kuti feteleza wayamba kale kupita kumadera. Mutanena sokale kuti alimi ena athandizidwe ndi ndalama za ngongole chokera ku NIF
komanso akhale ija 500 billion imene papezeke kuthandiziranso alimi. Tithokoze kwambiri kuti mwafotokozera moteromo. Tipereka mpata kuti mafunso akhoza kukhala. Tikudziwa nthawi zina chidwi chimakhala chokuti mwachepetsa figure zimene zimathobwera malinga ndi chimeneyo kuyang'ana kwambiri kuyang'ana mbali yake itiyo. Koma tikakhala ndi chithunzi chimodzi choti mdziko muno mukhale chakudya ndiye atchulidwa figure 2,454,748 households. Onsewa apezeka ndi ndondomeko imene itawathandizire. Ndikupatseni mpata kuti mukhoza kupereka mafunso okhudzana ndi nkhani zimene tikukamba pano. Zikakhala kuti zakwanira kuti zamveka bwino kuyimika mkono kungomba manja zichimoso ayi. Koma tiye ndipereke mafunso ngati ngati pali maiki tisanizeni yoti adzigwiritsa ntchito. Okay, all right. Okay, thank you. Joseph Mazizi. My question is, some people are saying that this being a warehouse, there are some private companies who keep their product in here. And it is possible that this fertilizer is not belonging to government. How true can that be? And do we have any evidence to show that this is government property? Thank you. So if possible, the response is this way. Asking on behalf of someone who speaks English. We are talking to Malawians, the beneficiaries of this program. Malawi amene ali kuligowe kumene kwapita fertilizer kuti amayankhula chichewa. Mwafunsire fertilizer ali muno yakuti ngobwereka siwa dziko la Malawi. Ndeti yankhaso mchichewa momwe. It is your duty to put that into English and put it on the bullet. Mukafuna a one-on-one, you ask the minister, akuyankhani muchizungu, ayankhaso muchichewa. Koma for the sake of this briefing, tapanga muchichewa yonse, palibe choti tiyankhulire funso mchingerezi, kukhanga kuti yankho ndino akama yankhula chingerezi joka. We're not going to do that. Mafunso ena? Zikomo kwambiri walemekezeka nduna. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi kuchokera ku ITM Online TV. Mwafotokoza bwino kwambiri komanso zinthu zowapatsa chidwi a Malawi. Koma kawiri mwina anthu amene ajamanena kuti akumanena kuti palibe chachitika. Mwina mavuto ena makhawa nena kuti zinthu jesi zinakafikire kuchita kuti mwina panjira pazabedwa kapena zasowa. Amalawi mafuna tadziwa nena kuti mwayika ndondomeko zanji ngati boma kuponera kuti katundu jasabedwe. Komanso mwina tibwerere m'mbuyomo. Ndi milandu yanji imene ngati boma mwakonza kapena mwathana nayo imene imakhudza kubedwa kwa fertilizer kapena mbewu zina. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndine Robert Shema kuchokera ku Radio Maria Malawi. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha ndondomeko imene mwafotokoza ndipo Amalawi ndikukhulupirira kuti ali ndi chithunzithunzi komanso ndi okhutira ndi ndondomeko imene mwafotokozayi. Funso langa lili pakuti mavuto amene alimi amakumana nawo kumamidzi. Panali vuto lalikulu limene amakumana nalo linalo kuti akapita kokagula fertilizer ena amauzidwa kuti fertilizer wanu adasowa. Yeti fertilizer alimi anakhala ndi chikhulupiriro kuti aya ndapitamo ndikagula. Upita uku fertilizer wanu adasowa, upita uku kwauza kuti mu system wanu muonetsa kuti urea adasowa kwa muli chitoweka. Kuti zimene zizi muzisova motani kapena kuti alimi akhale ndi chithunzi chakuti zisovedwa motani tsogolo lawo. Zikomo.
Zikomo kwambiri. Ine ndi Kasim Aubi kuchoka ku Zodiac. Ndimafuna ndingomvanawo kuchoka kwa inu anduna mwakamba kuti amene mwapatsa ma contracts oti apange supply fertilizer ameneyo anena kuti achita motero mwina kwambiri pogwiritsa ntchito makwacha. Muli ndi chitsimikizo chanji chifukwa iwowa chachidziwikire kuti kumene azikagula katunduyo akafunabe $. Simukuona kuti mwina angotero ndi cholinga choti apatsidwe ma contracts wa katikati mu azambenso ndi ma issues omwe aja onena kuti iyayi forex yativuta. Zikomo. I'm George Singeni from Nation Publications. I wanted to find out on the amount that was allocated for the implementation of AIP, the 161 billion. Is it enough to do the procurement as well as transportation and other costs involved? But also, is there any donation that you're expecting on this program? When I Javas and Nuna and Camineo, then will take another round. Honourable Minister, over to you. Ndatokoza kwambiri. Joseph Mazizi amafuna adziwe kuti kodi fertilizer amene ali ma warehouse amene tikuona awa fertilizer amene ali ma warehouse ndi waboma. Mu statement yanga ndinafotokoza kuti panakali pano tili ndi fertilizer okwana 39,354 metric tons amene ali mu ma warehouse mwathu oti tigwiritse ntchito muchizungu timanena kuti fertilizer under collateral management amene tikangolipira ndiye kuti tigwiritsa ntchito kuti tipangitse AIP. So fertilizer amene ali ma warehouse mwathu ndionena kuti wapangidwa deposit ma warehouse mwathu specifically targeting to be used for AIP. So tikangomalizisa kupereka ndalama ndiye kuti fertilizer yense ndiye kuti akupita towards AIP. So that's what I meant mu statement yange manager kuti ali under collateral management. So 39,000 metric ton has been deposited by suppliers mu warehouse mwathu nchilenga chakuti titenge tigwiritse ntchito for AIP. It's very normal. Imachitika chaka china chilichonse. So there's nothing sinister. Siruku kupimbani maso. Chiyambire ni smallholder kani ma 1980 chakuti process yake makhale mene yoyo. So smallholder imalandira fertilizer from suppliers under collateral management kena kondrama zikalipiridwa imagwiritsidwa ntchito mu ma program osanasiyana both subsidies komanso commercial sales. Gift Malidadi anafunsa mafunso awiri. Kodi ndondomeko zimene takhazikitsa ndi zotani kuti fertilizer asabedwenso akapita kogulitsa? Ndizoona ndi chifukwa chake ndinafotokoza kuti chaka chino tili ndi ma stakeholder osanasiyana. Pali police, NIS, tili ndi a council, Farmers Union of Malawi, Anti-Corruption Bureau. Chaka chino kuli mabungwe ambiri kuposa zaka zambuyozi amene atithandize kuti program imene iyende bwino. Ndiye ubwino wake timaphunzira pa mavuto amene akuchitika mbuyomo. Ndi chifukwa chake teka ndondomeko kuti zimene munenazo zisachitikenso chaka chinochi. Poonetsetsa kuti ma stakeholder alipo ambiri kuti khalidwe limeneli lisachitikenso. Pa nkhani ya milandu yokhuzana ndi nkhani zimene zinachitika mbuyomo zonse zikachitika timapatsa anzathu aku Malawi Police Service. Ndipo ifeyo kumbali yathu ndiyoti tipeze zovutazo tapanga identify anthuwo nkupanga handover ku Malawi Police Service. Ndipo panakali panopa tikuyembekezera kuti kumeneko athane ndi milandu ina imene inaperekedwa. Komano mlandu uliwonse timakapereka ku Malawi Police amene amapita nazo ku court. Robert Shema amafunsa kuti nthawi zina munthu akapita ukagula fertilizer amakapeza kuti fertilizer mu system mulibe. Ndi chifukwa chake nthawi iliyonse timapempha kuti chonde mukapita ukagula fertilizer muzipita nokha. Ndikukumbukira chaka chatha ndinapita ukayendera kwina magulisa fertilizer ndipo zinali zopetsa chisoni kwambiri kuona mzimayi wachikulire ine ndi wamphamvu zake akhoza kulima atakatipeza pamalo ogulitsira fertilizer
nkudandaula kuti mukhadi mwake feteleza mulibe. Titapanga kafukufuku tidapeza kuti amene anagula fertilizayo anali mdzukulu wake, mdzukulu wa gogoyo, ndipo mdzukuluyo anaba ID ija nkukagula nkupita nkukabwezeretsanso national ID ija pamene anaba paja kuma fertilizer atapita. Ndi chifukwa chake timafuna tipemphe wina aliyense kuti national ID si chinthu chobwerekana, ndi chinthu choti tichiteteze ndi moyo wathu wonse. Cholinga mavuto amene wasachitike, munthu asanyengerere kuti timbwereke national ID akagwiritsire ntchito zina zake akuberani. Ndiye ndimafuna ndipemphe wina aliyense kuti pamene ifeyo ntchito yathu ndiyoti feteleza apite pamalo akagulitsidwe, sitidziwanso mitima ya anthu amene amagulitsa feteleza aja, chifukwa ife chikhulupiriro chathu timanena kuti talemba ntchito munthu wokhulupirika. Koma zimene zimachitika pa ground zimakhala zachinyengo. Nde ifeyo kumbali yathu timati tikaona zimenezo zikachitika pali anthu angapo achotsedwako ntchito chaka chatha titagwira akupanga zimenezo. Ndiye ndimafuna ndipemphe kuti tionetsetse titeteze feteleza wathu, chifukwa kuchotsa feteleza mu khadi mu national ID zimachitika anthu awiri atagwirizana, munthu payekha kapena pake sangapange zimenezo. Ndiye chonde tionetsetse kuti national ID yathu tayiteteza. Kasim Aubi amafunsa kuti kodi awa amene akuti atipatsa feteleza kugulitsa ntchito Malawi kwacha akunena zoona koma akapezanso ndalama forex. Tinapanga kale assess, tidagulitsa ntchito ndondomeko zosiyanasiyana za boma kuti tadziwa anthu amenewa, komanso amaperekanso maumboni kuti akhoza kupeza forex imeneyi. Panakali pano tili ndi mabanki amene tikuwadziwa ngati kunduna wa zaulimi amene ali rede kuti awathandize makampani amenewa kuti awapatse forex kuti fertilizayo apezeke. Koma osayiwala kuti fertilizayo sikuti yense akuchokera kunja, fertilizer wambiriyo ali m'Malawi muno kale. Ndiye sitidandaula kuti fertilizayo thamange kuti apite akagule ku Middle East kandi ku Asia. Komanso tinapanga kafukufuku wathu kuti makampani amene tikuwapatsawo ali ndi kuthekera kupanga supply, komanso ali ndi kuthekera kuti akhoza kupeza forex kuti fertilizer yapezeke pa nthawi yake. George Singini anafunsa mafunso awiri. Loyamba kuti 161 billion kwacha ndiyo kwanira? Ife timagwiritsa ntchito budget imene parliament yadutsitsa. Ndiye ifeyo titatenga 161 billion iyo tayigawa, ina ipite ku fertilizer, ina ipite ku mbuzi, ina ipite ku mbewu, zina zipite ku logistics. Ndiye ifeyo sitinganene kuti ndiyo kwanira kapena yosakwanira, koma ifeyo tagwiritsa ntchito ndalama zimene parliament yatipatsa kuti tiyendetsere program imene iyi. Parliament ikadzapanga chiganizo kapa media budget kuti onjezere AIP, ife tidzakhala osangalalaso kwambiri kuti nambalayo idzaonjezekera. Koma ife kunduna wa zaulimi timagwiritsa ntchito budget imene atipatsa, ndipo ifeyo ma calculations awawa ndiye kuti china chilichonse chiyenda bwino malinga ndi ndalama zimene zapangidwa allocate. Kuti tikulandira thandizo lina lililonse ma donation kuchokera kunja, panakali pano tinakakambiranabe ndi mabungwe osiyanasiyana, chifukwa mabungwe ambiri afuna atithandize choyamba kuti chakudya chipezeke ngati relief, ndipo pali mabungwe ena afuna atithandize ku production. Chosangalatsa kwambiri ndi chakuti maiko ambiri masomphenya a Chakwera anamvetsetsa kwambiri, chifukwa Dr. Lazarus Chakwera pena paliponse amanena kuti productivity. Ndipo masomphenya amene wawo anafika maiko ambiri. Ndi chifukwa chake munati muonetsetse maiko ndi mabungwe akuthandiza dziko la Malawi kwambiri kuposa zimene zakhala zikuchitikira zaka 10 zapitazi, chifukwa chakuti masomphenya a Chakwera apita patali. Ndiye zokambira nazo zikuchitika, zikamalizika tidzabweranso kudzakufotokozerani kuti chithandizo chichi chabwera. Monga mukumbukira chaka chatha tinakumananso pa seli yapo mwa warehouse yomwe inoyi pamene dziko la Japan linatithandiza ndi fertilizer. Tipanganso chimodzimodzi chaka chino tikalandiranso chithandizo china, koma panakali panopa zokambira nazo zinakali mkati, ndiye sitifuna tipange preempt china chilichonse. Koma choti tikutsimikizireni ndi chakuti fertilizer wa chaka chino ndi amene mukumuonayo, wina ali ku Blantyre, wina ali ku Mzuzu, wina ali ma warehouse mwa supplier
amene atithandize chaka chino. Koma chonde ndimafuna kuti anzathu atola nkhani tiyeni tapatse anthu chiyembekezo kuti chaka chino boma liwathandiza kuti akhale ndi fertilizer akolole mokwanira. Mulungu kumwambaku watikomera kale chifukwa chaka chino azanyengo atiuze kuti mvula tu chaka chino igwa bwino, ndipo poonetsetsa kuti tipindule ndi mvula imeneyi ifenso tupanganso machawi mu njira zosiyanasiyana kuti zipangizo zikafike nthawi yabwino. Ndipo tizikupatsani ma-update pafupi kuti mudziwe kuti tili pati tikuyenda bwanji, mavuto takumana nawo ndi atiyo ndipo tathana nawo motani. Ndicho linga kuti Amalawi akhale well informed, chizungu chake timatero. Tathokoza kwambiri anduna. Olemekezeka. Tinatero kuti pakhoza kukhala another round of questions ngati pali lina lokuti ilili ndisapite nalo koma ndifunse before we close. Alipo ena amene anazota koma ndifunsebe funso ilili. Tikuona mikono yonse pa ndoti tiyambe pamenepo then tipita pambuyopo. My name is Gifty Chiponde from Malawi News Agency. Honorable, I just want your assurance to the general public pertaining muna ningofusa nchichewa ba chifukwa muna ndingofusa kuna kuti ndikufuna chilimbikitso chanu kwa Malawi makamaka kwa anthu amene amatolera ndalama makamba zoti boma lanena kuti mtengo wa fertilizer unakali pa 15,000 nde pali anthu ena amatolera ndalama on top of that 15,000. Last time munapanga emphasize kwambiri pa chilidwe menewo. Mwina mungatsimikiza bwanji Malawi kuti unduna wanu ukhala wochilimika bwanji makamaka pa nkhani ngati imeneyo. Zikomambia. Ine ndi Philemon Baxon kuchokera ku TVN. Mnakambapo mmene malankhula anduna kuti chaka chatha kapena kuti mbuyomo zimapeza kuti madera ena mapeza kuti samalandira fertilizer pomwe madera ena mapeza kuti anthu ochuluka kwambiri akulandira fertilizer. Mwina chaka chino mwatsimikizira bwanji mtundu wa Malawi kuti lakhazikitsa njira zotani pofunitsa kuti pofuna kuonetsa kuti madera onse alandira fertilizer mofanana. Zikoma. Zikoma kwambiri. Dzina langa ndine Peter Phiri kuchokera ku Mibawa TV. Funso langa anduna ndimakumvetserani bwino kwambiri mmene mafotokoza zokhuzana ndi biro imene inaperekedwa ku nyumba ya malamulo ya fertilizer. Ndikakumbukira bwino kudzera ku nduna wanu wa zamalimidwe munapanga kafukufuku okhuzana ndi mmene chonde cha dziko lino chilili maboma onse a Malawi muno. Zotsatira za kafukufuku amene zinafotokoza kuti kuchoka ku Nsanje mpaka na kuchitipa nthaka yathu chonde chathu sichofanana. Ndimafuna ndimve kuchokera kwa inu tikukamba za ndondomeko ya 2024 farming season imene tikuyembekeza kuti iyambeyi boma likunena kuti lakonzeka koma likukapereka fertilizer amene akakhala madera onena kuti chonde chake ndi chosiyana. Sindidziwa kuti kumbali imene sizisokonezanso nkhani imene mukuyikamba ya productivity imene mukuyifotokozayo. Zikoma. A gift Chiponde ndiyamba ndi funso lanu munafunsa kuti chitsimikizo ndi chotani kwa alimi athu kuti chaka chino anthu sazi kulipiritsani ndalama yonjezera pamenepo kupatula pa 15,000 imene mukuyenera kuti muzilipira. Chaka chatha pankachitika zinthu ziwiri. Choyamba chinali anthu ogulitsa kapena anthu a komiti anali patsogolo kulipiritsa anthu ndalama zapamwamba. Zimenezo sizololedwa. Vuto lalikulu limene tinakumana nalo ndilakuti mafumu anali patsogolo, ADC, VDC, community police, atsogoleri osiyanasiyana anali patsogolo kupanga za nyengo zimenezi. Koma nthawi zina timakumana ndi mavuto kuti tagwira anthu amenewa chifukwa amatereza naso. Kupeza kuti munthu apanga complain kuti kuna akupereka ndalama, akulipiritsa ndalama,
koma tikapita tikakanena kuti tatiuzani munthu wake ndi ndani, amapeza kuti samanena. Ndiye zinali zovuta kwambiri kuti titenge zimene amanena zija ngati zoona kapena zabodza, chifukwa anthu amakanika kubwera poyera kuti atiuza anthu amene aja. Zinatengera kafukufuku wapadera pogwiritsa ntchito azathu a NIS komanso apolisi kuti tapeza anthu amene wankuwamanga, koma ambiri sanamangidwe chifukwa chakuti anthu amakana kuwaulula anthu amene akuwapangitsa kuti ufulu wawo uphwanyidweyo. Ndiye choyamba zilengera ife amene tikupangidwa nkhanza zimenezi kuti tibwere poyera tinene, tisachite mantha, chifukwa khalidwe limene lili silitha ngati anthu amene aja samangidwa. Chachiwiri chinapezekanso kuti chifukwa cha zifukwa zina kuti mwina galimoto zaonongeka sizikukapereka mokwanira, kapena mtunda ogulitsira feteleza uja kunali kutali ndi kumene anthu amakhala, anthu akumudziko amagwirizana pawokha kuti apeze galimoto iwathandize kuti akatenge feteleza akafike kumudzi kwawo. Imene inali private arrangement yakumudziko. Ndiye maripoti aja akabwera ife timapita kukafufuza, timakapeza kuti nthawi zambiri anali anthu akomweyo kamatiuza kuti koma izi tapanga tokha ifeyo kuti tionjezere pa 15,000 iyo, kuti 15,000 iyo ithandize ndi mayendedwe, chifukwa aliyense payekha sangathe kunyamula pa njinga kapena pa mutu, koma taonjezera kuti tipeze galimoto itinyamulire ikatisire kumudzi kwathu. So zonsezo timakumana nazo, ndipo kesi iliyonse timayipanga investigate. Ndi chifukwa chake chaka chatha tisanamalize AIP season ndinalankhulaso kwa atolankhani kukufotokozerani ma issues onse amene tinakumana nawo, including izizi and what we had done. Komanso ndinafotokozaso kuti makesi alipo angati amene ali ku ACB, makesi alipo angati amene ali ku police, angati apangidwa prosecute, angati apangidwa judgment, apangidwa pass, angati apangidwa release. So zonsezi tipitilizabe kupanga, koma zilengera proactiveness ya alimi athu. Ndipo nambala ija 3013 ikhale yogwirabe ntchito chaka chino kuti maripoti amene wawa azibwera. Philemon Baxon anafunsa zokhuzana ndi kuonetsetsa kuti midzi ikhale ndi midzi yonse yoyenera kuti anthu akhale ndi mabeneficiary. Mu ndondomeko yathu chaka chino mu NAMIS choyambirira chenicheni tinatenga ma gazetted villages, chifukwa takhala tikugwira ntchito ndi local government chaka chonsechi. So local government ali proactive mu program imeneyi, anatipatsa ma gazetted village. Chinthu choyambirira kulowetsa mu NAMIS inali ma gazetted village. Ngati pali midzi ina isili pa mswahala sili mmene mumo, ndi anthu ena azibwera kunena kuti ife dzina la mudzi wathu mulibe, ndi chifukwa chakuti simuli pa mswahala. Ifeyo tikupanga focus midzi imene local government atipatsa, ndipo ma beneficiary akuchokera mu list imene ya midzi imene yoyo, ndipo yonse inalowetsedwa tisanayambe kulowetsa mayina ya anthu. Ndeni mafuna ndipereke assurance imeneyi kuti taonetsetse kuti issue imene taipanga address kwayambirira. Ndipo Peter Phiri funso labwino kwambiri lokhuzana ndi soil mapping. Ndizona unduna wanu wa zaulimi tinapanga kuyesa doti lathu kuno ku Malawi chitipa mpakana ku Nsanje, ndipo pakafukufuku amene tinapeza ndioti Malawi muno doti ndilosiyana, ndipo sipafunika fertilizer one size fits all. Ndiye ripoti limeneli linatulutsidwa chaka chino, ndipo tapanga kale communicate ndi ma company onse amene amapanga blend fertilizer. So ma company onse ali ndi information imeneyi, koma sitikanakhala ndi nthawi yokwanira kuti apange blend fertilizer uja kuti abwere tidzakhale ndi soil specific fertilizer m'Malawi munomo. Koma ndi process monga ndafotokoza kuti ngati choyamba tambakale ndi issue ya organic fertilizer imene tinayipanga koyambirira before soil test results. Ndiye iyi ya soil specific fertilizer mu AIP tipangaso introduce mu maprogramu atsogolo muno, chifukwa tufuna kuti alimi athu azikolola moyenera. Anduna mafunso amene anabwera ndi amenewa.
zomwe kwambiri olemekezeka tithokoze nonse chifukwa chakufika tipepesa ndithu kuti ena munafika mofulumirira nde ife tafika pano mochedwa nene kuti amene ndafika mochedwa kwambiri ndineyo andunawa na atafika kale kuno nde mumve kupepesa kumeneko potsekera mundola ndona tinene kuti tamva za chitsimikizo chanu zimene zikuonetsa kuti chaka chino tikhoza kukhala ndi ulimi wabwino ngati mvula itabwera bwino monga mmeneso mwapempherera kuti chauta unoda tikomena kale mtima anthu zipangizo zikafika kumudzi ndiye kuti kulimba mtima kumayambira pamenepo ndiye muja mwayambira kale uzayamba kale kupita kumadera chimenecho chimene chiwalimbitse mtima tikupemphera anzathu olemba ndi kuwulutsa nkhani kuti zikakhala kuti zikuoneka bwino chonchi tenditengeso chithunzi chabwino chonkuwapatsa Amalawi kuti Amalawiwo azikhala ndi ziganizo zopangika chifukwa chakuti apangidwa inform ndi zinthu zolondola. Yafika nthawi imene kumakhala masewero tsopano drama kupita ukapachira mchenga muthumba nkupita nawo video ili m'manja tijambule ndi tiponye kuti akuti kupezeka mchenga ukhaoka sikuti mdziko muno munalibe akatchale umapanga zimene zija akatchale amene analipo omapanga zogulitsa mchenga kwa anthu koma mukhoza kuona kuti nayenso wandale amakalipachita thumbeno kumadaba kuti mmene amapanga izizi wakamira anapezeka kale nthawi yomwe kupita nkukawagwira anthu aja peze kuti palibe umbono kuti mayi timanena ujanduya ati mayi munagulitsidwa mchenga kuti zimezi atakumana nazo nthawi yakafukufuku mene apolisi amakagwira ntchito zawo kumpeza munthu kuti ndinuyo munalipa video aja ati magulitsidwa fertilizer kuyang'ana mundanda na muja iyeyo si beneficiary nko inuyo mmapita kuyapi mmakatani umakagula chani pezo kuti iweyo suli nawo mundanda ndomweyo naona muja amati pali nambala ya hash star chanchan tosefe zolipa phone umayang'ana ngati nafeso tituluke nawo dzina lathu then but inu mutaliona lanu latuluka moti munena kuti uthamanga kusika kagule. I believe kuti system manager ili watertight ndithu kuti sitilowerera mwa mtundu umeneyo koma one thing that's coming out very clear ndi chakuti dziko lino likulowera ku ulimi kwambiri ngati pali nthawi yokuti dziko lino lipange ulimi makamaka kwa achinyamata mdziko muno nthawiyo ndinoyo makamba za 500 billion jamene ikhozothandizira anthu atenge ndalamazo agwiritse ntchito ku ulimi kaya kunifi atenge ndalama agwiritse ntchito ku ulimi achinyamata azimayi tili ndi malo amene abambo athu adasiya kwina kwake timangoyang'ana malo amene achi you are working, you are in the bank, you are a lawyer, ndiwe wa sports kaya ndiwe venda umagulitsa kaya magalimoto koma kwanu kuli chimunda chidakhala kalekale tiyeni tikalime ndalama zichachakwera kuti zilipo pitani kunifi pitani ku agriculture ndalama zoti mugulire kaya mapampu kaya ndi irrigation equipment zilipo ndalama zimenezo tiyeni tiyesere ulimi tione komatha chaka chino kuti zinthu zikhala zili mwa mtundu wanji andona ngati pali chiwa chotsekera mwina mutakatero mutitsekere kuti timalizitse mkumanowo. Ife ku nduna wa zaulimi ndinafotokoza kuti ndifokonzeka kuti titumikire alimi a AIP koma ntchito yathu sikuti ndi AIP yokha ntchito yathu ndi programu ina iliyonse yokhuzana ndi ulimi ndi chifukwa chake pamene tikukamba za AIP tikufuna sesaso kwambiri kuti mulimi aliyense amene akudzitama kuti akhoza kulima ngati mene afotokozera anduna zofalitsa mawu tiyeni tipite ku NIF tiyeni tipite ku Agricom tiyeni tipite ku Mega Farm Support Unit tipitenso ku Agra komanso tipitenso ku IFAD maprogramu osiyanasiyana ndipo ndalama zimene zakhazikitsidwa zimene zikuperekedwa tikaphatikiza zonse zikuposa 1 trillion kwacha imene Amalawi ayenera kuti azipeze ndiye ife tikamangona 161 billion kwacha ya AIP ndiye kuti Amalawi tikuwalakwira pafunikanso tawuze kuti pali ndalama zambiri kwambiri kuposa zimene tukamba pano pasi zimene zipangitse kuti ulimi uyende bwino. The future of agriculture in Malawi is commercial farming and commercial farming imene yoyo achakwera apereka ndalama zoposa 1 trillion kwacha kuti tigwiritse ntchito ndalama zoti sizinapezeke konso mdziko lino la Malawi ndipo ndifuna ndikufunireni zabwino zonse chaka chabwino cha ulimi ku nduna tikupezerani misika
kunduna tipitiriza kukupemphererani kuti mvula igwe bwino kuti mukolole chakudya chokwanira komanso tiphe makwacha kuposa amene taphera chaka chino podzera ulimi. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Thank you. Thank you. Thank you. Tamva pamenepa nduna ya zaulimi Sam Kawale komanso nduna ya zofalitsa nkhani womwenso ndi mneneri wa boma Moses Kunkuyu kufotokozera mtundu wa Malawi momwe ilili ndondomeko ya zipangizo zaulimi zotsika mtengo chaka chino. Ndiye pamene panso ndi pamene tamalizira kuulutsa kwathu kuchokera kuno ku likulu la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe komwe kumachitikira msonkhano wa atolankhani umenewu. M'malo mwa anzanga onse ine Raymond Kataika tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zolutsira mawu ku Chichiri komanso ku Kwacha mu mzinda wa Blantyre. Zikomo.